Nnan-as-d imejjayen ɣur-m lkunsir. Nettat tecmumex-d ɣur-sen, tenna-yas aṭṭan ad ṣebreɣ, ma yella d mmi yellan deg uɛebbuṭ-iw d lmuḥal ad t-nɣeɣ. Tayi d tamacahut i ttcerrigen ulawen, i d-issetrawen allen, maca tessukay-d neɣ tessedkulay-d wi ṭṭsen. Slet-as alma d taggara, illa wayen ara d-tesfaydem. Tamɛayt neɣ tamacahut, tabrat n Silya. Tamacahut n tikkelt-agi, ad tt-id-nawi ɣef yiwet n tedyant yeḍran s tidet deg lawan-ay deg wacu i nettidir akka tura. D acu kan, ur d-nettader imukan la ismawen. Icaṭ-aɣ ma newwi-d kan akka kra lefhama d ujerreb n ddunit. Ihi, tadyant-agi teḍra d yiwet n tmeṭṭut, ad s-nsemmi Silya. Silya tḥekku-yaɣ-d f iɣeblan-is, ɣef leɣben akked iɛewwiqen deg wacu i tettidir, tenna-d. Tenna-k kkreɣ-d ɣef 6 n ṣṣbeḥ i wakken ara d-swejdeɣ lqahwa akked leǧwaz-is akken ay uɣeɣ tanumi yal ass. Dɣa mi kecmeɣ ɣer tkuzint, anagar i kkiɣ deg tewwurt, ḥulfaɣ neɣ ḥusseɣ i dduxa, drus tilaq ɣliɣ ɣer lqaɛa, s yiɣil n bu yiɣil i d-ṭṭfeɣ iman-iw akka bac ur tteɣlayeɣ ara. Ugadeɣ ad sdehjeɣ tarwa-w nutni d imeẓyanen. Ihi refdeɣ-d iṭarren-iw s kra kra almi d-wwḍeɣ ukersi, qqimeɣ serseɣ iman-iw kra n 5 dqayeq. Mi ɛeddaɣ ad d-kkreɣ, ḥulfaɣ i wul-iw ittemɛubbur, bɣiɣ ad d-rreɣ ḥaca wi sellen. S nnif kan d tissas i d-ɛelleɣ s wacu i kemmleɣ asewwi, wamma Rebbi iɛlem iwala ur zmireɣ ara. Ihi swejdeɣ-d akk ɣer ṭṭabla ayen ilezmen, ssin akkin ruḥeɣ ad d-ssukiɣ, ad d-ssekreɣ argaz-iw deg yiṭes, d lawan ad d-ikker ad isew lqahwa ad iruḥ ɣer uxeddim. Meɛna uqbel ad kemmleɣ awal-iw, surfet-iyi kan ad wen-d-mmeslayeɣ kra ɣef urgaz-iw. Argaz-ayen-inu ur t-uɣeɣ ara alammi t-ssneɣ. Dɣa lwaḥid newwi lbak deg yiwen useggas, nkemmel leqraya lwaḥi 5 iseggasen deg tesdawit. Aseggas-nni aneggaru deg wacu i d-nfuk leqraya, iwwi-d tawacult-is xeṭben-iyi. Ihi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli zzwaǧ-ayi-nneɣ yusa-d s lebɣi-nneɣ di sin, lammi nemyussan, mačči d imawlan i iṭebbren s uḥettem am zik. Tazwara-nneɣ tella d taxlaft, mseḥmalen wulawen, mezgen-d wallaɣen. Meɛna deffir zzwaǧ kan kra yellan yenbeddal yuɣal d wayeḍ, mačči d winna yessneɣ akk. Ur ẓriɣ ma d anezgum n uxxam-is i xedmen kan akken neɣ d ul-is i yemmuten fell-i. Dɣa annect-agi icɣeb-iyi nezzeh nezzeh. Qqimeɣ wehmeɣ nḥeyyareɣ deg-s amek i yenbeddal, d ayen i yi-sneɣnan iɛekс-iyi ussan. Aɛǧab akk useggas d akemmal i wissen ma d-sleɣ deg imi-s yiwen wawal lɛali neɣ ulac maḍi. Wernu ma yenna-t-id, ad t-id-yini lmend lmaṣlaḥa-ines kan, d aya. Ihi akken i d-ifka Rebbi ussan, nekk qeddceɣ kan, lehṭeɣ kan, ur ssabneɣ ara akk tudert-iw. Tegguma ad tenbeddal fell-i, d tin kan, d tin kan, lammi d ayen ɛyiɣ. Ḥulfaɣ amzun yewwi-yi-d d taqeddact neɣ d taklit ɣer wexxam-is. Ur yi-iɛell ara akk d tameṭṭut-is. Akken, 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 armi d asmi d-sɛiɣ sin warrac, urweɣ-ten-d d akniwen, s wamek ay dhiɣ akka kra deg-sen. Ma d baba-tsen, ad d-iniɣ tidet ur d-skiddibeɣ ara, iḥemmel-iten nezzeh nezzeh, ul-is d aḥnin ɣer ɣur-sen, ma d nekk amzun ur yessin ara. Ihi d tsemṭayin-ines i yi-sneɣnan ul-iw, meɛna ur ɣ-tewqiɛ ara, ilmend warraw-iw ilaq ad ṣebreɣ. Silya tettkemmil deg wawal-is, tenna-d, dɣa neǧǧa-tt anda i tt-tenna akken truḥ ad tt-id-tessuki, ad tesker argaz-is deg yiṭes i wakken ara isew lqahwa ad iruḥ ad ixdem. Nekk mi d-ikker, imuqel-d ɣur-i, iwala-d udem-iw werraɣeɣ. Inna-yi-d: "Acu i kem-yuɣen akka a tameṭṭut?" Nekk nniɣ-as: "Ur yuɣ ucemma, ɛyiɣ kan akka cwi." Win imir ikker, iqleb-iyi-d s uɛrur ur d-innumma d awal. Netta dɣa yeẓra-yi belli d tamuṭint. Iɣaḍ-iyi fell-as lḥal imir nezzeh nezzeh. Iḥseb-iyi d lmal neɣ d tamacint neɣ d acu-yi. Ur uklaleɣ ara i d-ifk akka kra n leḥnana d ṛṛeḥma deg wul-is. Mi s-d-nniɣ ɛyiɣ kan akka cwi, izmer ad d-yini qqim ad testeɛfuḍ, sers iman-im ur ttɛettib ara iman-im. Netta ulac, ur ibudd ara ula d awal lɛali akka i t-id-yini. Yak awal lɛali wi t-id-yennan ur ixṣir kra, d ayen fessusen yerna baṭel. Izmer ad ikkes lxiq f wulawen, ad ifsi induren, ad icerreh udmawen, meɛna netta la. Ikker issared, iswa lqahwa s leǧwaz, yuɣal-d imir ɣer ɣur-i, yufa-yi-d ṭelqeɣ deg wusu, ur zmireɣ ara. Nekk ɣiwel kker serǧ-iyi-d ssebbaṭ-iw, ɣeṣbeɣ. Kkreɣ imir-nni i tzemmar-iw, serǧeɣ-as-d ssebbaṭ-is, sefḍeɣ-as-ten-d, rniɣ sefḍeɣ-d imeṭṭi d-iɣlin f lḥenk-iw. D tikkelt tamezwarut i ḥulfaɣ iɣaḍ-iyi lḥal akka-yi imi d tamuṭint ay lliɣ. Wamma deg wayen iɛeddan akk ur yi-tewqiɛ ara lmeɛna, ẓriɣ ur yi-snum ara yeqqar-iyi-d awal lɛali. Meɛna acu ara xedmeɣ? Ṣebreɣ kan ssusmeɣ ilmend n warraw-iw. Dɣa ar taswiɛt n yimir, mazal ttemlellayeɣ, mazal amɛuber n wul-nni deg-i. Kkreɣ-nni i tzemmar-iw, sserkmeɣ-d kra n cciḥ, nniɣ-as wissen ahat ad t-sweɣ kan dayen. Qqimeɣ akken imir ass d akemmali, armi d tameddit maḍi, mi d-yuɣal wergaz-iw deg lxedma, Mi d-immuqel ɣer wudem-iw, yufa-yi-d werraɣeɣ, nnezrurfeɣ, ur yeqqim ucemma. Isteqsa-yi-d imir, inna-k: "D acu i kem-yuɣen akka? Atan izad fell-am lḥal." Nekk rriɣ-as-d, nniɣ-as: "Ih, wellah ar d tidet, ula d imensi ur d-ssewweɣ ara. Mazal ur kkisent ara deg-i temlellay, ugadeɣ ad mlelliɣ, ad ɣliɣ kan ad ǧǧeɣ akken lgaz, ugadeɣ ɣef tarwa-w nutni d imeẓyanen." Ikker inna-d: "Ihi sewjed iman-im, ad kem-awiɣ ɣer sbiṭar tura yakan." Nniɣ-as: "Umbeɛd i tarwa-nneɣ, i menhi mi ara ten-d-neǧǧ? Nekk ad ten-awiɣ ad ten-ǧǧeɣ i yemma, yak d jidda-tsen." Netta ladɣa tamɣart-iw tɣucc-iyi, ur d lɛali-tt ara ɣer ɣur-i. Deg wasmi zewjeɣ d mmi-s ur sliɣ deg mmi-s awal yelhan. Tɛelli-yi d ccɣel, anda tufa tagnit ay ttɛayar, ay ttwet s lemɛun. Iḥun Rebbi nekk s uxxam-iw, nettat s uxxam-is, mačči ɣur-s ay ttidireɣ, anayer i tt-id-nettẓur akka kan deg lɛid ɣer lɛid neɣ aqt i tella ssebba. Xersum lemmi newweḍ ɣer sbiṭar, sseknen-aɣ tamejjayt ara yi-ẓren. Teẓra-d kan udem-iw d awraɣ, d awraɣ, d awraɣ, terwa-d aseqsi deg-i. Tenna-k: "D acu i teččiḍ? D acu i teswiḍ? Neɣ ma trefdeḍ kra n wayen ẓẓayen?" D ɣef acḥal n tɣawsiwin i yi-d-testeqsa, tenna-yi-d imir ilaq ad tɛeyyreḍ idammen-im, ad txedmeḍ les analyses. Armi xedmeɣ les analyses-nni, tenna-yi-d tefremlit-nni: "A massa, aql-ikem trefdeḍ s tadist." Nekk imir dehceɣ, ur bɣiɣ ara. Nniɣ-as: "Amek akka? Ur nwiɣ ara fell-as. Tarwa-w mazal ur jemmen ara 3 iseggasen di leɛmer-nsen." Lammi wwiɣ les analyses-nni ɣer teṭbibt-iw, tenna-yi-d: "Lṭufan-im tura ɣur-s 6 smanat di leɛmer-is." Tger imir teddem-d tabrat, tefka-yas-tt-id i urgaz-iw, tenna-yas: "Wiyi d les analyses nnaṭnin, ilaq ad tent-texdem tura, imi ara d-teffɣem tawim-tt ɣer umazzag neɣ spécialiste deg tujjya n daxel." Mi tt-isteqsa acuɣer, d acu d ssebba, tenna-yas: "Tura taswiɛt-ayi mazal ur d-iban, ilaq ad tɣeṣṣeb, ad tɣiwel ad texdem les analyses-ayi." Nekk imir tekcem-iyi tugdi, iṭ-nni akken ay nsiɣ ur qmicent wallen-iw deg unezgum. Taṣebḥit n wazekka-ya, iwwi-yi urgaz-iw ad sɛeddiɣ les analyses-nni. Dɣa tafermlit-nni tenna-k: "Tzemrem ad trajum dayi, ur ttɛeṭṭilen ara. Rajut kra kan akka, ur tettiweḍ ara ssaɛa ad d-ffɣen." Nekk ssaɛa-nni tuɣal-iyi d lqern, ticrar-iw ttergigint, tekcem-iyi tugdi lammi ɛuddeɣ ad ttruɣ. Alujab-iw mi teɣra tfermlit-nni ɣer yiwen lbiru, tesɣam-iyi ɣef ukersi, tewwi-yi-d lkas n waman. Nekk iffeɣ-iyi leɛqel, rwiɣ aseqsi deg-s, nniɣ-as: "D acu, d acu yeḍran, d acu yellan? Ini-yi-d." Tekcem-d imir tmejjayt neɣ teṭbibt, tufa-yaɣ-d akkenni. Tenna-yi-d: "A massa, sel-iyi-d. Yak asmi ara d-nlal, yal yiwen deg-neɣ d acu i s-yura Rebbi ad yidir deg ddunit-a. Yal yiwen acḥal i s-iqedder Rebbi ad iɛic. Imi nekkni lḥemdullah d imselman, ilaq ad nerḍu s wayen iweɛɛed Rebbi fell-aneɣ, s wayen iqedder fell-aneɣ, ur ilaq ara ad nejhel. U Rebbi daɣen, mi ara iḥemmel amdan, mi ara ittḥibbi amdan, ittceyyiɛ-as-d lebla, i wakken ara s-issired ddnub-is, ad innejmaɛ d azedyan. Ihi, ilaq kan ad neṣber, ad nesteɣfer. Ma d kemmi ɣef wayen i d-inna urgaz-im, atan icekkeṛ-ikem, inna-yi-d tesɛiḍ liman iǧehden ilqayen, ula d kemm atan inewwer-ikem Rebbi, yettbin-d ɣef wudem-im." Mi d-sliɣ akk i lehdur-a yimir, fehmeɣ d acu i tebɣa ad tini. Nniɣ-as: "Ayen i d-ifka mreḥba, ini-d kan d acu illan." Tfukk-iyi-t-id imir, nek atan iṭṭef-ikem yir aṭṭan, ičča-yam 90% deg idmaren-im. Nekk imir rriɣ-as-d, nniɣ-as: "Ihi deg tmeslayt-a akk i d-tenniḍ akka, tebɣimt ad teẓremt ma yella ugadeɣ d acu ara d-iniɣ, yak?" Cmumxeɣ-d imir ɣur-s, nniɣ-as: "Ur d-ttkemmil ara, icaṭ. Ayen ara d-tiniḍ dayen tenniḍ-t-id. Rebbi mi ara iḥemmel amdan ittceyyiɛ-as-d lebla. Nekk ad ṣebreɣ i waṭṭan-iw akken yebɣu yili, maca ma d lṭufan yellan deg uɛebbuḍ-iw ur ttsamaḥeɣ ara deg-s. D lmuḥal ad ɛemmdeɣ ad immet, ama s ufus-iw ama s ufus-nwen, siwa ma yella yemmut s ufus n Rebbi." Terra-yi-d tmejjayt-nni, tenna-yi-d: "Meɛna suref-iyi a massa. Ddwa usuji n waṭṭan-ayi-nnem d tin yuɛren, tezmer ad teɛyeb lṭufan-ayi-nnem, ad iɛwej neɣ ad t-ixuṣṣ kra, mebla ccek ur d-itteffeɣ ara iṣeḥḥa akken iwata. D waya i d leqdic-nneɣ nekkni i yeẓran." Nekki ṭṭfeɣ deg wawal-iw, nniɣ-as: "D lmuḥal ad ɛelleɣ ddwa uqbel ad d-ilal lṭufan-ayi deg uɛebbuḍ-iw." Tin terra-yi-d, tenna-yi-d: "A massa, ili-kem d taɛeqlit, aṭṭan-ayi yewɛer, ur kem-ittraǧa ara. Ma tɛelleḍ ara ddwa, izmer lḥal ad kem-ineɣ uqbel ad d-ilal lṭufan-ayi-inem." Nekk imir rriɣ-as-d s ucennef, nniɣ-as: "A tesliḍ, nekk i mmi ur tettnuɣ ara." Zdiɣ-d imir lqedd-iw, ffɣeɣ-d deg lbiru-nni s zzḥel. Meɛna mi d-ffɣeɣ, rsant-d wallen-iw ɣef wayen i d-iwezzɛen taɛebbuḍt-iw, kkawen ifadden-iw. Mi d-walaɣ argaz-iw, iqqim deg yiwet n teɣmert kan akka iman-is itettru, iṣfeḍ allen-is s ifassen-is. Ur ẓriɣ ara ma la fell-i i yettru ɣaṭeɣ-t neɣ ɣef warraw-is yugad ad ggujlen. Ma d nekk ɛerqent-iyi akk f menhu ara ttruɣ, f iman-iw neɣ f tarwa-w neɣ f imawlan-iw. Uɣaleɣ d nutni i iɣaṭen, nekk dayen ttuɣ iman-iw. Ɛeddaɣ imir ruḥeɣ ɣur-s, nniɣ-as: "Iyya, iyya, tarwa-w ahat ttraǧun-iyi, ṭuleɣ fell-asen." Dɣa axxam n umɣar-iw iqreb ɣer sbiṭar, ur ttɛeddayent ara 5 dqayeq d tikli. D acu kan, nekk deg lḥala-nni, deg tegnit-nni, uɣalent-iyi d xemsa n leqrun. Deg ubrid ur ẓriɣ anda ggareɣ iḍarren-iw. Tedduɣ kan ttxemmimeɣ, kecment-iyi-d akk ɣer uqerruy-iw. Kra yettqerrib ɣer tarwa-w s tikli, iddefduf uɛebbuṭ-iw. Meɛna ṭṭfeɣ deg iman-iw, ur bɣiɣ ara ad ttruɣ. Mazal-iyi ad rnuɣ kra n wayyuren yid-sen ma yebɣa Rebbi. Ur bɣiɣ ara ad d-walin tettruɣ, ad d-bineɣ zdat-sen ttwaɣelbeɣ. 30 iseggasen di leɛmer-nsen, ssnen tura d acu d imeṭṭawen. Nniɣ-as deg wul-iw, wissen tura ma ara imɣuren ma la ceffun fell-i. Wissen ma la teqqim akken leḥmala-inu, lemḥibba-inu deg wulawen-nsen. Xersum acḥal d wacḥal iseqsiyen i d-ikecmen ɣer uqerruy-iw deg tegnit-nni, ur ɛlimeɣ ara alammi newweḍ ɣer uxxam. Dɣa anagar i nekka tawwurt, ufiɣ-d tamɣart-iw temmuger-iyi-d d tamezwarut. Msalameɣ fell-as, tinna teggugem tessusem ur d-tenni awal. Ṭṭalleɣ akka ula akka, ufiɣ-d axxam yeččur. Amɣar-iw, tamɣart-iw, tilusatin-iw, ilusan-iw. Fehmeɣ imir d argaz-iw i sen-d-issawlen deg tilifu, ixebber-iten usan-d. Teɣli-d imir tsusmi tessewḥac. Ḥulfaɣ amzun ass-nni d timṭenṭ-iw. Tenɣa-yi tsusmi-nni yessusmen akkenni. Iɛedda imir inṭeq-d umɣar-iw d amezwaru. Inna-k a yelli ččar ul-im d Rebbi d nnbi. Walaɣ imir allen-is brant-d i imeṭṭi. Kkreɣ nniɣ-as a baba, iwacu i tettruḍ? Yak atan tenniḍ-iyi-d tura ṭṭef deg Rebbi. Xersum ɛelleɣ-d tissas, lkuraj. Beddeɣ kan din imir mebla teqqureɣ. Lameɛna, akken kan i d-ires usekkud-iw f warraw-iw, walaɣ-ten-d mi d-tteddun ɣur-i, dayen ur yeqqim ucemma. Fsin ifadden-iw, irɣ-asen kan iɣallen, ṭṭerḍqeɣ s imeṭṭawen. Iẓri-w yettazzal, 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 iɣleb leḥmali. Ma d yan iḥḍren din sḥanzun merra, ttrun akken ma llan din deg uxxam. Yal yiwen ansa d-isḥunduq, ad ḥḍreɣ lǧanaza-inu qbel ad yaweḍ lajel-iw. Silya mazal tettkemmil deg wawal-is. Nek ma d tamɣart-iw teggugem, awal ur tt-id-tennat. D acu kan, tettbin-d tirẓi terreẓ deg wudem-is, tettɛella anezgum annect-ilat. Kra n cwiṭ kan, ata usan-d imawlan-iw, usan-d at wexxam-nneɣ, baba, imma, aytma, isetma. Ula d nutni daɣen dehcen msakit, ur sen-iqqim ucemma. Iqerreb-d ɣur-i gma-nni ameqqran, issers-d afus-is ɣef tayet-iw, nek a Silya weltma, deg wasmi telliḍ d tameẓyant kemm d tuḥrict, d tufhimt, ssneɣ-kem deg zik d m tissas ur tettaggadeḍ ara. Ula d tura ncallah ur kem-ittaɣ ucemma, s Rebbi ncallah ad tuɣaleḍ ɣer wexxam-im d tarwa-m. Ayen i yewɛed Rebbi ad iɛeddi, nekkni ur t-nettarra ara, i yelhan d ṣṣber kan, dɣa kemm i deg zik d taṣebbart, qqim kan a weltma akken telliḍ deg zik, akken i kem-ssneɣ. Iṭaxer-iyi gma kan, yusa-d daɣen baba, yerra-yi-d iɣallen, iṭṭerḍeq s imeṭṭawen, ttruɣ ula d nekk akken yid-s. Xersum ass-nni immug d aberkan fell-i, ula d arraw-iw ssenṭeṭṭeɣ-ten kan ɣer ɣur-i, ẓeyyreɣ-ten, ggumaɣ ad sen-serrḥeɣ. Bɣiɣ ad ten-ṛwuɣ qbel ad ten-ǧǧeɣ. Deg tama nniḍen daɣen bɣiɣ ad sen-skecmeɣ ɣer wallaɣ-nsen ad ttwiṛebbin mebla yemma-tsen. Ulac d acu i ugadeɣ akken i ugadeɣ ay ttun ur ceffun ara fell-i. D aya akk i yi-iqerḥen, i yi-irḥan. Iḍ-nni nsehher merra, yiwen ur iṭṭis, yiwen ur qmicent wallen-is. Armi d taṣebḥit n wazekka-ya mi d-kkreɣ, ɛelleɣ-d akka kra n tissas, lkuraj i yiman-iw, cmumuxeɣ-d akka cwi s taḍsa, ttqeṣṣireɣ-d akk yid-sen. Bɣiɣ ad sen-ssekneɣ belli dayen qebleɣ lehlak-iw, jerrɛeɣ-t, sbelɛeɣ-t. Kra kan akka, tusa-d temɣart-iw, terreẓ-d ɣur-i. Tenna-yi-d: "Suref-iyi kan a yelli, semmeḥ-iyi. Deg wayen iɛeddan d tidet ur lliɣ ara d lɛali ɣur-m, lameɛna Rebbi iɛlem s wulawen. Aḥeqq wihin i ɣ-d-ixelqen, ara ɣ-irren ɣer ɣur-s ur m-buddeɣ leqriḥ neɣ aṭṭan. Ur kem-ɣucceɣ ara a yelli, yak kemm d tameṭṭut n mmi, d yemma-s n warraw n mmi. Ma buddeɣ-am i kemm ccer am akken buddeɣ timmi d warraw-is. D kemm i d-iǧǧan tarwa i d-isferḥen axxam, ncallah ad tḥeḍreḍ i lferḥ-nsen d zzwaǧ-nsen." Mi ḥulfaɣ imeslayen-nni d-tenna akkenni ffɣen deg wul-is, tendem s tidet. Ttuɣ akk imir ayen i yi-texdem, ayen iɛeddan. Griɣ ssudneɣ-as aqerruy-is, nniɣ-as: "Dɛu-yi a yemma s lxir ad jjiɣ." Amɣar-nni daɣen akkenni, issuter-d deg-i, yenna-k: "Qqim ad teqqimeḍ ɣur-neɣ alamma d ayen tejjiḍ." Irwa tagallit akken ur iḥwit deg-i ggumaɣ. Inna-yi-d: "Awah ad temlelliḍ daɣen ad teɣliḍ, awah ad innernu ad izid fell-am waṭṭan-nni s sslam-am, amek ara txedmeḍ i tarwa-m? Qqim ad teqqimeḍ da ɣur-neɣ ad tdawiḍ alamma teḥliḍ ad tuɣaleḍ axxam-im." Nniɣ-as: "Ala a ɛemmi, d lmuḥal, ur ttdawiɣ ara. Aql-i s tadist ay lliɣ, ur ttḍurruɣ ara lṭufan illan deg uɛebbuḍ-iw." S wamek imir i yessusem ur d-irni awal. Xersum sɛeddaɣ kra n wussan d iberkanen, amzun d timṭelt i yellan deg uxxam-iw. Ama ɣas taṣebḥit n wass-nni mi d-kkreɣ ufiɣ-d truḥ-iyi-d tadist-nni yettrajuɣ akken. Amzun d ass-nni d lmut-iw. Ɣliɣ-as s imeṭṭawen, ttruɣ, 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 lammi yekkaw yiẓri-w. Ula d argaz-iw mi d-iẓra akken irwel, ur izmir ara ad iqqim dinna. D talust-iw akked temɣart-iw i d-ibedden ɣur-i, ɛawnent-iyi beddleɣ iceṭṭiḍen, wwin-iyi imir ɣer sbiṭar. Rran-iyi ɣer teṭbibt-nni neɣ ɣer tmejjayt-nni ay ẓriɣ akken deg tazwara. Tenna-k imi tsebbleḍ iman-im, tɛemmdeḍ ad inernu fell-am waṭṭan wala ad tḍurreḍ mmi-m deg uɛebbuḍ-im, meɛna Allah ɣaleb ur iktib ara. Ad kem-iṣebber Rebbi a weltma, ad am-d-ixlef Rebbi amaxir. Tenna-yi-d tura ilaq ad tesɛeddiḍ l'IRM i wakken ara nẓer anda yewweḍ waṭṭan-im. Imi deg lawan-nni anagar yiwen l'IRM i yellan deg temnaḍt-nni, icaṭ-d fell-as lɣaci, ilaq ad nraju acḥal wussan bac ad ɣ-tt-terr ddala-nneɣ. Terra-yaɣ tmara imir lmi d-neṭṭef s tmusni, deg wakken baqi nruja 13 n wussan bac ur tṣaḥ-aɣ-d ddala. Armi t-sɛeddaɣ, aḥ, ufan dayen. Ufan inezreɛ akk deg idmaren-iw, idhem-iyi ula ɣ tasa. Ihi ilaq ad yi-d-gezmen idmaren-iw, ad rnun ad yi-d-gezmen tasa-w, ad yeẓẓun tin iṣeḥḥan. Qqimeɣ imir nekk akk d imejjayen-nni, nemmeslay, nemsefham, nnan-iyi-d deg tazwara ilaq ad tebduḍ ad txedmeḍ la chimiothérapie. Nekk imir qebleɣ, lextyar ur t-sɛiɣ. Amek ara xedmeɣ? Ad d-iniɣ ala? D acu kan, cerṭeɣ f at wexxam-iw akk d imawlan-iw, nniɣ-asen ɣur-k ad isel yiwen, ur sseɛlamet ḥedd. Mulac, yal ass ad d-iččaray wexxam-iw, ad ittmaray d inebgiwen, nekk ur sen-zmireɣ. Ama ɣas mi ara bduɣ la soin s ddwa-nni ay tewɛer, ad ttuɣaleɣ imir axxam akken ɛyiɣ ttwaqerḥeɣ. Deg teswiɛt am tayini, uḥdajeɣ talwit, uḥdajeɣ lehna, uḥdajeɣ ad qqimeɣ d warraw-iw ad ten-ṛwuɣ. Ihi uɣen-iyi awal, yiwen ur t-sɛelmen. Teṭṭer-iyi-d imir tegnit ad qqimeɣ d warraw-iw ad ten-ṛwuɣ, tturareɣ-d did-sen, ttaḍsaɣ-d yid-sen, fkiɣ-asen leḥnana. Nutni msakit ur ɛlimen d acu i d-iteddun ɣur-i, i d-iteddun ɣur-sen. Ula d argaz-iw yuɣal ittbaddid dima ɣ uqerruy-iw. Iḥulfa s wayen ixdem, indem. Iqqar-iyi-d ula ar ḥemmleɣ-kem s tidet seg wul, ɣas akken ur d-ssekneɣ ara. Ttxil-m ɛfu-yi, i yelhan d ssmaḥ. Ula ar ḥemmleɣ-kem, ɣas akken twalaḍ deg tama-w teqseḥ. Ih, d tidet, issuter-d tura ssmaḥ. Meɛna deffir wacu? Deffir wacu? Iwacu yeɛni llan irgazen immugen akka, rran lxalat-nsen amzun d taklitin neɣ d timacinin ad qedcent fell-asen akked warraw-nsen? Ur ḥṣin ara belli d imdanen ay llan sɛan ulawen d idammen? Yeɛni ur uklalent ara ula d nutenti ad slent i wawal aẓidan ara sent-issiben tudert-nsent? Ad tafeḍ tameṭṭut ad teǧǧ lɛecc imawlan-is i twulef, ad tesrifeg ɣ ixxamen iɣriben, ɣ ixxamen n medden ur tessin. Iwacu? F lǧal bac ad tebnu axxam yebnan f lemḥibba d leḥnana akked tumert. Mačči ǧeǧǧu d axxam lɛali kan, neɣ d idrimen, neɣ d tteḥwas kan i yessefraḥen. Ma yenna-yas-d urgaz i tmeṭṭut-is awal lɛali kan ṣṣbeḥ qbel ad iruḥ ɣer uxeddim, atan ad tt-id-issefreḥ akk ass-nni. Awal lɛali d amur n wulac, lameɛna yesɛa azal d ameqqran deg wul n tmeṭṭut. Silya mazal tettkemmil deg wawal-is. Tenna-k bdiɣ la chimiothérapie, ḥulfaɣ amzun d iḥeǧǧuǧan n tmes i ineddren deg-i. Sɛeddayeɣ uṭṭan d ikemmaliyen nekk d imeṭṭawen deg leqriḥ. Meɛna zdaxel-iw kan, ur d-ssekneɣ ara, ṭṭfeɣ imeṭṭawen-iw ur d-ttruɣ ara. Ttɛeddileɣ-d kan nnif d lkuraj, ur bɣiɣ ara ad mmteɣ akken ttwaɣelbeɣ, neɣ ad sdehceɣ arraw-iw mi ara yi-d-ẓren akken tettruɣ. Ma d aṭṭan-nni mazal itett deg uksum-iw, simal i yettnezraɛ i yettnernu, lammi ifuk akk tasa-inu iwweḍ ɣer tgeẓẓal-iw. Armi ẓriɣ d lmut kan i d-iteddun ɣer ɣur-i, ḥebseɣ ddwa, nniɣ-asen tura d ayen icaṭ, ayen i d-iggran d ussan ad ten-kemmleɣ ɣer tarwa-w. Imir simal i yettɛeddayen wussan i yettnernu waṭṭan-iw s temɣawla, uɣaleɣ ayen ččiɣ ad t-id-qelbeɣ s iriran ḥaca wi sellan. Ttwaqraḥeɣ kul ssaɛa, kul dqiqa, am wussan-iw am uṭṭan-iw, kif kif. Acebbub-iw neɣ acekkuḥ-iw akk d ayen ineṣl iɣli-d, ḍeɛfeɣ lammi uɣaleɣ d takemmict deg wusu, awlim f yiɣes. Ula d tarwa-w ur yi-d-ɛeqqlen ara, mi ara d-muqlen ɣer ɣur-i ttaggaden-iyi. Ayen akk i d-nenna akka-yini, yusa-d deg tebrat n Silya i d-tura qbel ad temmet. Tenna-k uriɣ-d tadyant-iw deg lkaɣeḍ qbel ad mmteɣ, i wakken ara sen-iniɣ i warraw-iw belli ḥemmleɣ-ten, ttḥibbiɣ-ten. Ɣas ur ittaf ara yiwen am yemma-s i t-id-yurwan, ssarameɣ ad teɣlim gar ifassen n tmeṭṭut i yeḥnin wul-is, isɛan ṛṛeḥma. Tin ara ken-d-iṛebbin ttṛebeyya yelhan, a wen-tefk leḥnana, ad tissin d acu d azal n tiggujelt. Ad rnuɣ ad weṣṣiɣ tin ara immagen d tameṭṭut n baba-s n warraw-iw ma tewweḍ-itt-id tebrat-agi. Am iniɣ err iman-im a weltma deg umkan-iw. Wi atan ur wexten d-nɛettabeɣ fell-asen, ǧǧiɣ-am-ten-d qbel ad mmteɣ d lamana. Efk-asen akka kra n leḥnana, err-iten amzun d arraw-im n tidet. Tzemreḍ ad tbuddeḍ ccer i tarwa-m. Ad rnuɣ ad weṣṣiɣ kra yellan d tameṭṭut, ilaq ad tḥader iman-is deg waṭṭan-agi, ad tesɛedday les visites dima, maca alma d ayen yeṭṭef-itt imsaɣ deg-s, ttuɣ imir d ayen ifut-itt lawan i usuji-ines. Ad rnuɣ daɣen ad weṣṣiɣ kra n tin yellan d tamɣart. Ma tbuddeḍ-as lxir i mmi-m, budd-as daɣen i teslit-im. Akken ɛzizet yelli-m i tesseḥbibireḍ fell-as, akken daɣen i ɛzizit yessi-s n medden, err-itt d yelli-m akken tter d yemma-s. Ad rnuɣ daɣen ad weṣṣiɣ kra wi llan d argaz izewǧen isɛa-d tameṭṭut yesɛa-d tarwa. Ur texsireḍ kra ma tenniḍ-as-d awal n leḥnana i tmeṭṭut-ik qbel ad truḥeḍ ɣer lxedma. Awal d amur n wulac, meɛna as-d-iǧǧ later n lɛali deg wul, ad tt-id-issefreḥ akk deg wass-is. Awal aneggaru d-tenna Silya deg tebrat-is, Nek ahat izmer lḥal mi ara teqram neɣ mi ara teslem i tebrat-iw ad d-yaf lḥal dayen mmuteɣ. Argaz-iw daɣen ahat iɛawed zzwaǧ, ur ɛlimeɣ d acu ara d-yawi, ma yella d tameṭṭut lɛali d yelli-s n twacult neɣ d yir amdan. Xersum bɣiɣ kan ad yiwṭeɣ warraw-iw ad ɛelmen belli ḥemmleɣ-ten, fell-asen dima i ttxemmimeɣ alma cudden-iyi taɣesmart. Ssarameɣ daɣen deg-wen, deg-wen a widak yeslan i tedyant-iw, ma yufa-yi-d lḥal mmuteɣ, ad yi-d-dɛun s ṛṛeḥma, u ad dɛun i tarwa-w ad sen-d-ifk Ṛebbi ṣṣber. Ihi daɣ d tayetma yessetma, akka i yella lḥal, Silya tura dayen temmut, tewweḍ leɛfu Ṛebbi, dɛut-as s ṛṛeḥma. Ihi ay ayetma yessetma, tabrat-agi mačči tarwa n Silya kan, ɛawdeɣ-tt-id laxaṭer niḥdaǧ-itt merra. Ɣer taggara, ssarameɣ teɛjeb-awen tmacahut-agi yeḍran s tidet, tewwim deg-s aɛwin irebḥen. Ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked l'abonnement neɣ d uttekki i yimaynuten, i ijdiden. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Ǧǧiɣ-awen lehna.